una herramienta de serotonina y dopamina. ¿Tienes? Sitten on hyvä kohta, joka tätä veriä meillä pakottiin. Se on meidän Google tässä. But this is right. It's straight, but you know that's the thing. This is a little bit different shape than here. But these are. Oh, you need to do parallel. Oh, yeah, you, yeah. That's the thing. It's okay like this. I think it's fine like this. But now it's like there's those two. But I don't know how to draw. I will hand draw the things. But ma käin gümnaasiumis, olen käin koolis. Ma mängin sellise pilli nagu käsikella. Ma õpin ikkagi. Suurem osa vanast läheb õppimisele. Miks me ise ära jäädist? Oi, kuule sul, kuidas sul see tattoo tellimusega? Still some transfer ink staying, you know, the purple one. It has a little dab on it, it's a really sticky ink. 4 days. Let it out. Bom,
Thank you. Na gode ne. Oleneb, kuidas võtta seda esimest tattood. Mul ongi üks suur tattoo. Kuna ma arvan, et mingi 20 korda rohkem. Võibolla rohkem, jah. Võibolla rohkem kui 20 korda. Ikka põhimõtteliselt. Muidugi, ega ma ju ei taha endale tatoveerida mingisugust levoklotsi, mitte niisama lihtsalt. Noh, ikka muidugi on, jah. Iga üks ju tatoveerib endale mingi tähendusega asja peale. Täna me hakkame värvima selga. Talusoonad on valmis ja hakkame selja pilti värvima. Seal on igas siklid ja linnad ja naised ja hea värk. Töötan. Õpi, elus õpin, elus igasugused asju. Töötan muusikuna, just nii-öelda, Endi Kõrvitsa päkimehena. Ja jällegi. Ma ei saa seda praegu rääkida. Laine võibolla vaatab. ei ole mingit kepivärki, midagi ei ole sellist. Väga silgu. On ikka, mulle väga meeldivad mootorrattad. Mootorrattast ehitamine ja kõik see värk. Motoluviline, jah. Võib öelda, et olen suur. Noh, ma teadsin Oliveri juba ennem, kui Piraadusstuudio oli või tekkis. Ja olen nii öelda kogu selle asjaga kuidagi kõrval kaasas käid. Enestad on väga hea. Käisin hommikul trennis ja tuju on ilgelt hea. Jõudsin veel kiirelt salata süüa ja Viru treeningus käin boksimas ja Revalis käin jõusaalis ka. Siiamaani on kolmnurk olnud nagu kõige hullem koht, siis ei ole. Aga muidu on sellest ellasi kohtasid on, küljed on üsna ellad. Ja noh, eks selle kõriga oli ka omamoodi huumor, aga see ei olnud ikkagi nii hull kui see kolmnurk. Kolmnurk on ikkagi kõige hullem koht, kui teha siiamaani old vähemalt. Eks ma siin jõuan veel katsetada neid kohti ja eks näis.